Dumi, mabali namin. Lakay. Ay na. Oh, nay, magkapi ka ba gaya mo? Di mo nauray, di ginatang ko pandesal. Nanyaman tinay bagadamag itang agsapan na kapiyak. Ay, sana na'y bagadamag lakay. Bigbigat. Anya nga rod dayta. Ni kakainggo. Nablo ka na o, tanay pakaruskos. Anya? Kasadoan ay pakaruskos. Napanan na ngamin aya. Agudong kumakano idikalman. Yung dayay, saan na nakaudong abukod na, no di kat binagbagkat dan. Kasanoan nablo? Sa dino tin na kay pakaruskusan. Inaladan ka no nga men, dakobra kan tira, jay, pag naanday, jay igid, tiba kan ti alote, iti abay da. Anya? Anya tituray da gaya gasawa na ngalad iti dalan? Isu ka no ti caretaker jayan, jay lute. Kasano a caretaker da? Asino tinang ibaga kadakwada iti daytang, isuda, timang bantay iti dayadaga. Awan mo't ti makaamaw. Adda ni Germany takindaga ijay. Kasanong ibaga da caretaker da? Iso tiin kaamuan kada kubra kan tira nga agasawa. Talaga, matigi nga agasawa. Adda man parnuain da na problema. Apay, adaya sigod da problema kada gijay. Nalipatan man? Ket no kinaapa da ide di akin kuka iti kaabay da aluti. Imbaga da naglabos ti boundary da iti nagpaalad da. Ay hun kaya, wen malagip kaw. Nagwin-win nitwit da pa'y iti bunal. Danda ni nakatagbat ni tira. Tanikit din tira tinduron ni Cobra asimango ije kaapa da. Ay, awan sapay pagimbagan mo't ngar aramidan da gijay aya. Ngala, inka kitaan jay na aladan adalan. Yan di kastoy. Di la kumpormi mo't di dati problema. Ituloy kuman kiti dagkapay. Baga, makatuglip mo't na taon. Itay pa'y anak kaida, kamot lakay. Kunak no nakaturog ka na, ta medyo na ibayaga ka nagidaliman na kaya kusina. Ang panunutik nga ro, dyan na pan mikinita problema, iya ayanda ka Ingo. Ay, Wayne, anya tiba nagtinapan nyo kinita iyay? Natangig dagiyagasawang agpadang awan manaknakam da. Anya? Ipeteng da nga sudat ibinili yakin kuka amang bantay di bakante aluday. Di mo't into di akin kukwa di akin igid apasat ti lote na ngagbalin adalan da kita da iti akin o nag-apasat ti puraw. Wen, iso analukatan day jay nga ali. Kat, anyat aramidan nyo ngay. Irupir yu ati kalintagan ti kanuan. Ay, timing laeng. Ay, sana day tati pakapuyatan. Kitaan menu kasano amaikan iti pakadidigraan dagi jay nga agasawa. Alag si pakata baturog takitin na. Lakay, adanay. Ay, lakay kusting a kapitan. Ay, anya kanuman ti gagaranan. Inka kasao ka, ada di tarubayan. Ay, kat pinaunag mo kuman Isanan, may mayat no di tarwar ti pagsaritaan yaw. Ay, sige. Salbag kat deta kapitan. Nagmayat na kumamat no ni Doming ti kapitan. Hawanan ti ado asaom. Ay, agkabawin day ta alakay gusteng. Ibagam day ta.
Bareng maamiris nan, alaklakayuda na na kapitan. Kabagkatak-atap no mangirnad. Sige, dito yung kalaang. Gigtutak manday jay alakay. Nay, apay adita mo't lalaktawan tayan yo, apo kapitan. Lumasod kayo dito'y lakon may. May maya, dito ayan tilalaktawan niyo. Itugaw ko dito'y paglaktawan. Nalagdamot to'y kawayan na paladpad to'y narami arikap na. Ay, sa bagay, doble tinakay sang ratan dahi paladpad tilalaktawan may. Ay, apay, kaslaad na ibagayaw. Ang apay, kasla mabutang kayo asumbrag, iti inaladan may. Napatag ti bagak. Ngam oray katrimwar kamutan, kobra. Hey, birngas ko lang leta kubra, kapitan. Jak kabisado ti hustuan agan mo. Kanday ta ti mangmangag ko nga awag king ka. Ay, kanagan ko lang ta. Ano adda karikir ko? Kastaya. Hey, apay, anyat ibagayaw. Imay ko la pinaneknikan ti problema dagiti karubayo di talikod. Katagpay sugayam. Nakita kon, tinakay karuskusan ni kakainggaw. Day tadalan da. Ay, uwan, nakaruskos ditan. Kasano nga may, awan matlat timpuyog na dita. Nagsayaat ko man ngay no pagtitinulungan da nga may natarimaanan day tadalan da. Agpapada damot nga min asadot. Apay nga may nginaladan yung butan day tadalan da. Nay, ayan ti bagbagayo adalan da. Day taman nay. Sigo dadalan day taman ipod pa ide. Inaladan yung butan. Dayta. Wen, pinaaladan di akin kukwa, tay akin daga dita. Para bantay kami laeng, nabilin kami laeng. Iso nga awan, mabalen, ti oray asino nga agdep-dep pa, amang parakrak di taalad may. Kastagayam. At dapay nga bin plano, ti akin daga iti dayta. Ag negosyo da, kat na kami kan bakit ko, ti kinasarita na. Kasta, kanya ka no ang negosyo. Kabasit la pagkwartaan Makita yun tao. Ay, no kasta, awan plano yo. Amang rakrak di tanyalad yo. Timangken nga awan. Nay, talaga gaya manaturay kayaw. Ay, dispesaran nyo Ngam saan may arakraken dayta. Mapalagdakit di Ay, Nana Supeng, adda ni Chairman? Ay, napanijay ilay. Apay aya ambot. Ibagag kumati ipapaaramid damang kubraken manang tira nga aramidan mi. Li, kaano pa'y adagajay nga agasawa ti mangmandar kada kayo a barangay Tanaw? Tangdanan na kami kano. Aya, anya aya ti ipaaramid da kada kayo. Tarimaanan mi kano jay alad tilo ti abambantayan da. Anya? Ada ijayan dagitoy pinadeliver da materyales na. Angam ko na ni Chip Tanod nga umay ko ibagakan chairman sakbay arugyan mi. Nikot awan mo't nga raw. Ay isa pa'y nakitak ti cellphone na itirabaw ti television. Ay sus, kasanungatan aya. Awagak kumakot nga mawa manggayam cellphone na. Nalipatan na nga raw. Naglilipat mo't nga mina, hindi niya alakay. Nalipatan na niya cellphone na. Sige nga raw na, makamuditan. Mapanakaon. Sige. Ay, po aya. Anyaman nga tan na problema ti maparnuay. Ay, kastaman. Nagbita trabaho. Basta adda kwarta, automatic. Saan aya ambawt? Ay, wan
Isardeng nyo pa ila ti agasintada dita. Umay kayo pa lumidok. Ay, ado tinatrabahuan. Idinto ta alas 9 ni tay bigat ti panang 9 data. Iso nga rod, nagadu kayo abinagaak nga umay agpordiya. Tapno nadaras amalpas ti konkreto nga alad. Ay, mas daw kami man. Uray kami la sa nga pulo nga inayaban nyo. Ay kasta ano adda umdas a kwarta. Agasum da ita. Pito gasol titangdan nyo itiag malaw. Malpasumot nga tada ita aging gat alas 5. Ay, naway amalpas tata. Nasiglat nga agtrabaho dagiti kakadwa. Sa dino nga min nga iti pagpidutan da iti sagpipitugasot da ita. Ay, ibagak asag pipitugasol titunggal ag trabaho. Tamok, akap-kap na kanyo da ita. Ay, wana tata. Kat nulim magasot ti sweldo dagiti daddo mga kakadwa may iti pagtrabahuan da construction. Nay, kastaya. Nay, agasumpay nga iti daw agasot ama inayon ngay. Iso hosto la una iti kuna di maysa. Naglanga ni di trabaho na para laeng iti dayta. Ay, wana tata. Kunada nga road nga adda kanu para arak dan. Limagasot to na kanon ti intriga da kadagiti asawa da. Ay. Kasta at lalakay. Angam nay. Awan to kumatibasol men no. Luan niya. Amuming amin nga adda problema dito. Ay, awan da ita. Awan bibiyang ti asino man iti da ita nga anan. Uray pa'y asino apilato dita. Ni chairman ti. Ay, sus! Awan pakibiyangan ni chairman nyo dita. Chairman nyo kon kunam? Kano ni Dumeng ti binutusak apara chairman wenno kapitan. No apay ngamin anag sublikit din anay jay manen alakay ti kapitan. Nay. Madin sa tibagbaga mo nang kubra. Ay di na kontraen ambag. Laglagi pa. Dakal ti inaldawan ditaw. Ay, wen. Kasta. Isarunoyo nga aramidan tirikab na itanalawa agay. Adawel ding dita. I-welding yung labas sitan, dagiti steel bar. Uray temporary, talandok mate. Saan abas tamarakrak na itan? Awan mo't kami nisang ni bakat kon, chairman. Iswa, napilitan akong anak itrabaho. Kasta, manuayati intangdan na kada kayo ang nagtrabaho. Sagpipitugasot kami, chairman. Makakwarta. Impatulod kanumat jay akindaga jay ginastos day jay. Kasta timbaga na kada kayo. Uwan, chairman. Talaga na pagkla na sa lawasaw na Jakobra. Hala, gastusan na latara jay. Tikunada, awan amok, may papaniti na jada ka. Chairman? Ala, awan problema dita ambot. San kayo ang mababalaw no napan kayo nakipurdiya ijay? Wanya, nasara ka mo tibagbagak asa pulam dita FB. Ay, wan German. Jay sigon nga FB friend ko, aputot di akin daga ijay tinagbalin aling ko. Nasayat. Kita no kasano ama kontak tayo ti amana. Wan German. Lakay, nakadanon kaya mo hindi iti barangay, jay bigsyat nga agpapautang iti kwarta ama porsentuan. Asino? Jay nga isigo, dapagut utangan dagitay makimanmaniho iti jeep aparaili. Dajay taga kapariyaan. Uway, kitnay,
Ang mga nagbalintuman na problema dagiti mangutang a kabarangayan ay. Ang mga naguutang da, kat may ramraman kantuman na makibaybayad ka dagiti di da mabayadan nga utang da. Ay, pinagkarik ide dagi jayan. No ulitin dati agutang at ipambarda kat pagnegosyo da. Ay, asaan mo't gayam, awan bibiyang kon. Ay katun anya ko mga minti pakibiyangam ka dagiti utang da ide. Pasit, ti kinabarangay chairman ko day jay. Saan ba't akanayon na? Katuan. Ni. Niambot mo tayo umawawag. Mabiglaan. Hello, ambot. Chairman, paradaan mo't gaya man di pinaaladan ni Mang Cobra kata kami. Anya? Wayne, ay, pay parking. At ni Jay, dagitay kinatulad na nga agabang nga agparada ijay. Kasta? Wayne, Chairman, nagdamaga ka dagi Jay, nagparada ijay. Agabang da kano, iti binulan. At dadwa bulan nga advance abayadan da. Ay nagsikapon na yata, Ay, nakakwarta na, Chairman. Sige, dadya lang ti bagak, Chairman. Bye. Bye. Ay, aglablabusin na dyan ako, bra. Anya ka now. Papaabangan kanon ni Cobra ti pinaaladan na alute. Parking lot kanon. Ay, subat lagayam nga da nakaparada ijayan anak kita. Idi limabasak idi malam. Masapak ang mapanidya ili no bigat. Jakla kumakayat agtignay. Iti makapasakit iti kabarangayan. Nga maglablabusin dagijay nga agasawa. Ay, umay kayon. Kumatang kayon kadagito'y barbecue. Naramanday to'y. Maya, titimplada na. Nay, mayat man, tinapanunot mapagkwartaan, tira. Ay, uwan ama ng suping. Uray medyo adda-edad na tao. At trabaho tayo lata. Anya, medyo adda-edad mo na kung kunamot, tira. Kaubigan pa ilaan, 50 kon. Ay, kasal sa lagi sa agampailan. Ay husto ka di tama ng sufeng. Ano lakit diti customer mo, tanay? Para daan mo't gaya may tiluglugan dito yan. Iwan. Apag iso dito'y abay tigate ang nagpwestwak. Mapantayak mo't laang dagiti singirek iti abang. Dik talaga gayam nga agabang dagita. Unmat. Ay sos, naglaing dano libre dakit din. Da kami ti binilin ti akin kukwa amang bantay. Pagyamanan mi tatangdan mi kanon kas caretaker ti pagabang dagita agparparada. So nga, adamat basit pangwartaan min Mayat, naghasat kayo nga agasawa ta addagam nagtalik kada kayo iti hustaw. Aywan, dakkel ti panagtalik ti akin daga dita kada kami. Awan gayam ni Chairman? Awan nga rod na panidya ili. Adan sa kuyugan na bisita dito barangay. Nay, asino nga ta? Yakman na mo. Mas daawak mo't nga rod. Apay nga ta. Di na urayan. Kasla sukunan na pay ida. Nay, kasta aya? Kasla da ibagamkan ka na ambot. Ay amom. Nagmayatan tibiyag damang kubra. Addan saan na makapag naalakay, gapo iti kinaagum da. Ang amawan samot garaw da chairman iti maipapa ni J. Bakra sa pagpagnaan da J. tao ijayan. Ay, saan tayo lang amomot ambot. Adan samot aksyon dan. Ay, kaano nga maaksyonan? Ay, makaungetan da J. photo ni amaing go. Ay, uray tayo lang basit. Adda aksyon da chairman ijayan. Dahito yun ti pinatunong kiroy. Makaamukan o niya kadagiti pagsawsawan ti ikabil mo. Nagpintasan ako si dayta agparata. Dan samot mayor ti naglugan. Ay, lakay!
Adda ni Mayor! Nay! Nay, huwag nagpaiso Ay, nay, bagman. Ay, pasarin data na mayaw. Eh, kadwa dadala kay Gusting lakay. Nay, anya ti kayat asawang day ta. Ne, lugan mati polis day si Maruno Adimtang. Ay, madiday to'y Eh, dumdum sa agdan. Anya ti gagara da dito'y lakay. Ay. Naramanam dagitoyin barbecue da ditoy, Mayor. Ag-barbecue tayo pa'y Alaman nga rod. Ay, na, ikababain pa ay Apo Mayor. Alaan, Mrs. Itunwan na kami man kini kumpadrik at Chairman Gusting. Ay, uwan Mayor. Ay, pagyamanan mila una, iti panagpasyar yun, iti ayan may, Apo Mayor. Ay, Wan. Napintas gaya man ti namay anyo ditoy. wan, Mayor. Ay, bilin man di akin kukwa. Mayat. Sargento Kusap. Sir. Umay kayo pa'y ag-barbecue. Kastoy nay. Napatag ti gagarami kada kayo nga agasawa. Kat sapay kuma. Tadi kay makmaklaat, Anya ka diday ta, Apo Mayor. Eh, napatigsakit di at talaga ti gagarayo kada kami, Mayor. Wan. Amoyo kano akasinsin ko ti ibagbagayong akin kukwa di ta pinaaladan nyo. Inla ko kanya kon jay kasinsin ko day taadaga. Ket no anyaman ti ibagbagayo abilin na. Awa na kijayan. Tasaan nan adaga day ta. Ikwa, Mayor. Isong Chairman. Ano jay ko na ayo napagnunumwan nyo? Ada kayo nga opisyal dito'y nagbugsutan. Kumpadre Gusting. Dahil ti kopya, jay resolution may, Mayor. Napirmahan yun sa amatan. Wan. Parakrak da dayta inyalad yo. Awan. Parakrak me kunak. Tadagak nga rudan dayta. Nay. Apay ngay. Di ka nagreklamo, Cobra. Ay, San nga garaw na iti pulisiti madin no aguli magkalatan? Sana bale. Numano tinagastoyo anang paalad. Umdas nga tamutan. Akasukat tinasingiryon nga abang dagiti nagparada dita. ay kikwa, Apo Mayor. Kasi na nga med. Oray. Ta pinatuludan da kayon sa kanumat. Jay kasinsin ko iti ginastoyo ditoy. Ay, saan Apo no day chay, Mayor? Inutang mi iti 5-6 day ginastos mi. Kat no, paikatin nyo dagita agab-abang. Kat no, saan nyo asukatan jay ginastos mi. Pangalaan mi nga iti pagbayad mi jay 5-6. Problema yun dayta. Tangkin ulo kayo, naglalastog kayo. Ala, rakraken yon dayta alad da kayo nga agasawa. Dayta ti order. Kinapudno na. Makaswan kayo kumay ti trespassing iti daytoy. Ngamsaan kon nga ipila ti darum kukuma. Basta rakraken nyo day taalat. Kan maisuble ti sigod adalan nga inted mi apag naan dagiti kaarubayo. Ay, awan pa nang... Da kayo nga agasawa. Ti bang rakrak. Mawatam ko bra. Ala, rugyan yun. Makalawa, si maitad agundaway yo amang rakrak dita. Rakrakan nyo, gunggunayo. Anya nga mente. Anya ka, no? Yay. Ay, nagdagdagain pakmanan na ako. Tawad. Pumangon ka mo't ditan.
Umay ka agkapen. Dumi, mabali namin. Anya ti kinunam lakay. Ada bisita mapan ita ija barangay haul. Wen, hindi ka no kunan ni kagawad supanga, masapa amapan, ta iso ti officer of the day ita. Ngem naladaw sa matlaang. Talaga naladawan ata nasabat ko laang mo. Alas 8 itayan. Naladaw ka numot nga may nanakariing. Ore naladaw ko maano di mangudda-kudda ya magmag na. Kasla pabitay. Amom lang nga ruden nga bayon nabad. Sakit. Agi kukunsa nga may na magmag na kay. Malala. Sa nabali ta sigurado ang makaununamot lang at na ngam dagijay bisita. Amo namat nga da bisita sumangpot. Day tanga ta atin namnamaan na. Anyaman kay tigagara dagijay bisita. Ada ka no na imbaga damag. Anyaman ta na imbaga damag day ta. Promo ka no. Amumutan no promo ko na da, posible nga da libre. Takaadwan na buy one take one no kwa. Anya nga ta day jay, anya nga ta ti libre. Mamuan ta ito Anya nga ta day ta promo. Ay kat, taiming kidi Tani, narigatan ti biyag ti kadwan atao ita. Adon di agrigriga tamang namnamalat ayuda ditan. Sakit dagingi na amin na nagagatangay. Yung rod. Ta ultimo matay kat nanginan san aya. Nangina ti lungaon. Kita man, edi kang itingitan ti COVID kat ado ti saan ana ilungaon. San lang nga dayta? Awanan ti kundaway ti daddo mga agdiskitari ti maigatang iti lungon. No COVID ti patay ti natay. Urgent ti tabon na. So asanan na may lungon. Well, mutkit day. Kang runaan ang makagapo ti kinarigatan ti panagbiag dayjay. Iti ababa asarita, awan budget para lungon. Awan na talaga. Kas kanya kita. Nung bilang mataya kung nubigat. Asos, awan nakasagana amay gatang itilungon kaw lakay. Awan mo't urnong ta. Awan mo't savings ta. Aya. Saan kit din? Ay, sa balin, tinaturong ti saritaan na panan itilungon. Intakit din. Ang mga nuawan pa'y laday tayo katalik tayo ipon ni Raria. Ay, kunak no nakaunan dagiti kakanduak. Awan da pa'y mutlagay ang chairman. Ay, masurunak nga rod. Ay, uray anyan sa tibagbaga kadakwada awan latta. Ay, matuloy nga ta dagiti umay asa nga ili tayo ita, chairman. Ay, wen. Dandani dalakit ni itan. Ahinti gaya mitilungon dagijay. Ay, napintas ti negosyo alungon itan. Taadon ti matmatay. Uwan atan agikinhamat sapay kit din dagiti matay. Ay, uwan nga raw. Uray ni patay kat matarantapay kat ngatan. Gapo iti kaado dagiti nakapila ang matay. Inimbaglaeng ngawan malabsan na kunam. Nay. Da nagparada alugan dita sangot ti barangay hall, chairman. Sino nga tati dumsag? Isuday tanta ibagbag ka sa nga ili tayo. Addadan. Ay, hawanan na. San anak ka oray ya ahinte. Awan samot ngamin at talaga ti kakadwa nga umay agdenggag kumay ti bagaday jay. Iso makamu aktulatan ang mangilaw-lawag iti sistema. Ay, apay. Sa nagsamot ang makapanaw diti barangay hall. Ay, iti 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 barangay hall. Ay
Pambaritis mo di kagawad nga officer of the data. Agsakit ka no tingipin di apo ko na. Iso ang nag-awi din. Tawan ka doon di apo ko na. Di balay da. Ganyan. Nagrabaw apang pulat apang bariti kinasadot. Kanya nga iti sirbi jakin anak iti dayang apo ko na. Tapay asan nga iso ti mangkita. Sapay. Ipipo nagsamutan kapit di kinadagaang ti panawan. Agsanggirak man iti husto di titugaw ko ngagposipos. Mayata sumurot mo diti pagsanggiran. Ikidem ko man. Pag ginanak man dagito'y matak. Makaringak magngada. Nadaw bay, dito'y barangay hall. Napintas na jayen. Hagawis kayo, kadagiti mayat ngaglakaw. Winwag sapol, kadagiti gumatang. Ay, mayat No adda maawis tayo asa nga pulo gumatang. Librinton tilungon tayo. Ay, mayat daytan. Nang ruda itata ado ti pasyente ijay ospital nakapila amatay. Wen, amok dayta. Takas health worker, makitkitak ida no agreportak. Uray ijay health center. Adu ti agsakit ang mapanijay. Adu ti matmatay. Ijay Notel's Funeral Homes ti Bagsakan. Madi kayo pa'y? Saan kayo nga umadayo? Nay, may mayat manan. Wen, ijay Notel's Funeral Homes ti Bagsakan. Apakay punduan dagiti stak alunglungon. No nalaing tayo ngaglako, adda libre alungon na maala tayo. Ket no san tayo pa'y amausar, tasan tayo pa'y mutamatay, o di pagbalinin tayo a kwarta, ilako tayo. By Insel daytan, sanaya. No, san tayo pa'y amatay Uwan mat Ay sus, nagngina tilungon ko na ayon sa. Osto, Berna. Nangina tilungon. Nakaminos katitigastos dagiti nagminatay di COVID Awan lungon na naggastusan dan. Uwan talibre tabon pa'y katikaadwan na amatay iding. Kasanaw ket dayta ti order. Maitabon adagos dagiti matay, Chairman. Wen, gapot na may pare tamalamayan. Ket gapot asa na malamayan. Awan naggastusan dagiti nagminatay. Tawanan ti pakape kas kada pakan. Tawan met pakapyen ken pakanenda. Tawan nga ti lamay. Uwan ngamnay. Awan lamay, awan mat abuloy idin. Ket gapot awan abuloy, awan pangalaan iti may gatang iti lungon. Okay lang met, tatalaga met asaan amay lungon dagiti matay idi. Osto ka. Wanya, Del. Aglako tayo ni Tilongon. Ngam sideline lang Mayat day talakay. Agbay ensel tayo man ni Tilongon. Kasi di sakbay ti COVID. Pinadas mi idi ken Rosa daytaan. Mayat idin ti taray ti negosyo iti lungon gamnay. COVID mat idin. Wen, padasin tayo manen. Hangam sa nabalay. Tapag ganansyahan mo't laang dagiti may pundo ijay. Ken may siya, amang ano awan mo't lati maistak. Tado ti nakapila amatay. Ay sos. Ado ti pasyente kadagiti ospital. Tado mo't lata dagiti agsakit. Supay
Iso asa na mauawan ti matay iti inaldaw. Wan, tarap-rap dagiti pasyente ka dagiti ospital. Agkurang sa paikit din ti ward. Iso nga adda extension akatri ka dagiti pasilyo ti ospital. At dan saritaan may kadagiti agaramid ken ag-supply iti lungaon. Kasta aya? Mangrugi tayo iti sangapulaw. Dapat kiti pampanunutag ni strategy bakit? Panyaman daytan. May mayat san tayo nga gistak iti lungaon. Tamid to order latan. No anya klase wino disenyo ti kayat dagiti agorder. Isu ti maaramid. Mayat met dayta. Napadas tayo met identikas ta saan aya? Wun met. Pampanunutakit mayat ti kasjay. Kat mayat na talaga. Modelo alungon langan, di pa aramid tayo. Sampul latan, ama ko na. Pagpilyan, dagiti agminatay nga agorder. Ken mabalinda mo ti agorder latay ti kayat da. Mid to order nga road. Wan, ti pangawis ang makita dagiti agorder kat karaman ti kolor kan tabas ti lungaw. Iso basapol nga da sampol. Adda design dagiti sampol na pagkitaan da. Ay wan, malagip ko ti lolo ni Toto. Nakakukut ang nakatugaw idinatay. Problema dan kasano nga natin. Slay ti day jay. May to order. Ay wan, ngam sa bali man nga idea ti bagbagam bakit. Wan, mayat sankit din. Mayat ti di kolores alungon kas kumano sabong-sabungan. Mayat. Ay wan, mayat dayta. Ay, apo. Tauray no pulkad at storderin dakit mabalin lata. Mabalin. Naimbag nga oras mo. Ating. Day, kastamat ka na kayo, kaka. Adyat may paimay. Ay, kas makita nakmat. Payapayan na kaon. Dilungon na. Ay susabo. Unay katakot tong nanday. Bakit? Ay, agtugaw kayo pa'y kakang. Umay kayo. Tapno ba kainanak kayo? Asibayin kayo. Ay, dalungon niyaw. Kakang. Dalungon niyaw kunak. Ada. Lako yaw alungaw. Ay, adu kaka. Ay, makabungbugsot sa mo tayo. Ay, napagkatapaw. Ang alaag tugaw ka pa. Baka nanaka. Ay, lungon ti kayat ko na paginanan. Imbisa pag tugawin na ka. Alay, saan na mabalin na kaka? Tas sinibiyag ka pa'y mat. Nataylaang, kaya ginana itilungon. Ay, matayat no alas 3 ay. Ay, kasayatan ti agsakbay. Tapnaw, makapagsimpa nga kita. Sakbay, amal tatoy. Anang sabkaw. Anya, ako mataisabot ka. Kaya't kaon, ti agsimpa nga. Agitay, tilungon kao. Bayad na kaon. Ayan tayo kwartak dito. Sa kibot kaon. Kaka, awat sa paibot kabagyan niya akadwayaw. Ay, ala na. Agpairuwar ka niti. Bayad na kalungaon ka. Lungon ako. Ay, limabasita yan. Ni patay. Ekat ko na nang agsuble ka now. Kalpasante, 30 minutos. Hapon pa'y sugat ay tibang mga nagabakot. Ayan na. Mga no, malibasan na ni patay. Ay, kaka, kastoy na. Ay, di nakitaan lata na deng. Ayan na, bitilungon niya. Dito'y, sumurot ka na rin kanya, kaka. Humay ka. Ay, poor Diyos. Ay, nga ma. Aguray ka, manadeng ka. Dito'y sa mo tayo. Ibagbaga nga yan, ti.
Malibre alungaon? Ay, wan, kaka. Nga masapo. Ay, kung nagtumad. Sana ka na yaw. Awan. Ay, nagasat akong tadi linukaw ni patay. Ay, isakibot ko matla dito. Ay, tikorta ka. Ay, imbag tadi inyawawan ni patay. Anya, ayat ibang magabong ka. Nakasaw ni patay. Katimbaga na adandanin ti maudi nga oras ka. Ha? Sortay! Puno gaya nga ada libre alungan. Ay, kaka, kasinay. Dayjay, linggam. Dayjay ibagbagada libre kat para kadagiti agahin ti itilungo. Nakita ka diti, pagpilyan. Natamat, pulkadat. Kaka. Naito yati, lungon ka, amay. Ay, sus, apo. Ay, kaka, apay nga, aglungon ka mo dyan. Ay, tadandanin ti, alas, tres, magsak, tana ka. Ay, sus, apo. Matay ka ding agpaiso, no, alas 3 na ito'y abakay. Ay, bakit pala siya? De la Kraus, alias, bakit palang? Riz, in peace. Oh, Diyos ko, delikado talaga. Kasasaunan ti pagbagida. Diyak pa kat makabalbalikasan. Ay, kaka. Kaka. Kakang palak. Ay, pagbugbog sa sabat ang paisaw. Gustay! Gustay nga may kayo dito yan, Murgay! Gayan da ito'y sampunalungan na purkadats! Naglungonin da ito'y matmatay abaka! Tumay kayo dito yan, Bantayan pa lang ni Sarah, tadya bakit? Ay, unay kat akiktutkon, Gustay. Kunak no nataya talagan nga magang agas pa imatlagayam, idinaglungod. Problema talaga no dagkabaw. Ay, kat dinan amo no sa dino pa itinagapgapon na. Day tangarod ti pampanunutek. Kasanon, pukaw tayon ajay lungon na no ko Kitno kunam itay nga da kwarta iti sakibot na. Ay hunan niya. Agang agis pa'y mo itay pinanawan ta. Ay, amang anusan pa'y mo damatay. Sagsagay sa ti angas na, nitay pumanaw ta. Bugsot na pa'y kat nga taday jayon Ay, di pulos makasaon aya. Uray may baga na lang kumatinagapon na. Agsungsong abngaruden ididimtang sa katawan kadwana. Nagrigat pa yung maawatan ti bagbagana ta. Agsasarunaw. Ala, uray na magsatan na. Sa tayo alam ti kwarta iti sakibot na. Abayad yilungon na. Awan, ada pagbayad na yilungon na. Imbaga kini Sara, abantayan na latta. Kitiyawag na adagos no magsatanin. Ewan narigatan. Aguri ka. Wagak man ni kagawad maring, tao may damot tumulong, iya po ni Raria. Ag sideline na gitay kagawad, asan pa'y lang ag-duty, iya barangay hall. Anya? Win, kabayatan ti kawan pa'y daro sa kenduming akatulungan ta, iya po ni Raria, imbagak amabalinda ag sideline. Ay. Apag iso dagiti for sale alungon ngaylako da. Kasta? Win. Nakagawad supanga kan kagawad bitog di awagak. Nay, awag ni Chairman dayto ya. Hello, Chairman. Anyangay. Ata ka pala dita po ni Raria. Ay, kapilitan awan mad pamanawak dito yan. Sa nakaun-unamot gayam nagawid jay kinasaritak sumublat kanyak nga agbantay. Anya?
Takrot samad jay kabarbaro abal sa madaur. Mabutang iti agbugbog saut. Agad, ay kasanon. Di kaslasikan di agminatay magsatanday tanayaw awan akam kamatin ni patay. Ay kapilitan nun ang nay si sakmutan dito'y ayan dagito'y display alungon na ipalawlaw iti nagunatan to'y agbugbog saut. Anya, apay talagang awan kadwa mga sideline nita. Ada ni kagawad pitlong napan nagkumutan makaturturog kanong amin. Ay anyan, ay salbag. Kasla inyapan na kan kadagiti alalya di taponirya kasta? Ay, saan nagmut nga tang ay inyapan? Dayayan, mayatan ti tuturugan na jay na iranta pagturugan may. Alakad agridam ka nga roda. Tamangan no damang pagkatking ka katipanaw na kadita. Anya, di nakmut-mut ngan, chairman. Asus, imbag na ita nagunat di talungon, tamat matayan. Ang check up man na mga nunatayan. Uwan gagpaisaw. Na mga nunatay mo daydan. Ay, natay ngatan? Alay, sarding tantek sarita. Ay. Uray pumanaw ka pala di tayan, dagbugbog saut. Tamangan nukin lata bumangon, kat bagkalan na ka. Uwan, chairman, bye. Sos, puwira mal alya. Supeng, adda di tantay pagluganan ta ama pa ni Jeponeraria. Nakarubuat kan? Uy, naman yan. Rab-rabi ama pantay Jeponir area. Uy, taamangan no adda sana na saya ta mapasama kidiyay. Alam mapandan, agur oray ni Timot a driver. Kagawad Supanga, kagawad Bitog, ayan yaon. Supanga! Ayan nga tanda kagawad Supanga kan kagawad Bitog. Isalbag. Ay, awan tay bakit ang nagida di talungaw. Simaranta ka di mutlaan, kat bimangaw. Wino, adda nga talang ipanaw. Namayan da kagawad Supanga pinagbantay mi dito ingay. Kagawad Supanga! Kagawad Bitog, ayan yun! Ay! Gustay! Ni apay Supeng! Ay, apo! Gustay! Day tantay bakit naglungon? Nakaungar! Ngam nakabot. Aglungon kayo matantag, kukuyog kayo na mata! Makaitamutan, Gustay! Adda sumarsan no anak kay gamit tinakala kumbay. Mayan ni Patay. Intayo aglungon. Supeng tumaraydan. Tarayan tani Patay. Gustay! Gustay! Uray na ka! Gustay! Ay, di nakita rayan! Taray Supeng. Takbo habang may lupa. Takbo. Chairman, agriin kayo. Chairman. Ay na. Ay, nakariing kayo matgaya man. Ay. Nairidip yung matdi tapugaw yun. Napatihibat kayo sama, Chairman. Saan? Saan ka nakaturog? Salbag na ayat. Nyat lang ak ngayon nakaturog. Yay. Hanyakan no. Kababain pa yun. Dumi, mabali namin. Kapampanaw daman ng sibyakin manong pulon nga agasawa, Chairman.
Apayan niya't ginagara dagijay. Problema da, dagiti katugangan da. Anya? Aywan, addan sa dagiti agabalayan. Jay nang ni Pulon, kun jay amang ni Sebia. Wen nga ro, Chairman. Nakita kiday di kalban kay. Mayati tungtungan dagiti agabalayan, yarubayan da Sebia. Agkabadungalan da. Kahit anyat question, ada ka di problema da kadagiti agabalayan? Agpadagaya man dagijay nga dakabkabaw da, Chairman. Kat dijay ti problema da. Aya, Nakabawan dan sa kano ti panagabalayan dan. na kasano da ita? Ti amudan sa kano kat saan da nga agabalayan. Kan di mat no agkabaw ti tao kat umubing. Umubing ko na da. Ay, wensa. Kasta nga rod, nulakay kan bakitin ti tao kat agkabaw. Umubing ko na tayo. Dayjay nga rod, Chairman. Kat, nakabawan dan sa kano ti panagabalayan dan. Isu nga, nakakatawa pa'y. Nga niya, apa yung makakatawa ka? Kasano, tirik na da nga ta kano kat teenager da. Isu nga agin inaramdan sa kano. Anya? Ay, salbag ni ayat. Wan, Chairman, dayjay ti problema da. Amangan kano no agbanagan nga agnobyo dagiti agabalayan no saan da mapagin na dayo ida. Naglaka. O di pagawidin da idan. Tirigat na nga road kat saan da kano matakayatan ti agsubli iti naggapuan da. Isu aday jay ti problema da, Chairman. Talaga salbag na ayat kunakmanan. Ay, nay kata naglaka makaturturog na dalakayan. Bayag ko laan nagidalima, nagidi kusina, nakaturogan. Ay. Ay, unay kat adaras makaturturogan, lakay. Apayaya, anday bagam. Awan matkit de, alam maturog kan, nga maguray ka. Adan sa gayam ibaga, dagadi agabalayan ang katugangan da Sebia ken Pulon itay malam. Di da kamot ngamin na urayan. Bayami da. Maturog dakit din. Agayan ayat sa nagidiyay. Aniya? Adaawag di kabagis ko di lugar may lakay. Okay. Anya ka na. Ay panggap kan amang taag kabaw sa kanon. Sana maliklikan. Lakay mo tunay eh. Kasmat kaninang ko Nda ka numat kabaw nan. Imbag na malagip na kapay mat. Ay sos. Saklakit di. Tisang kalagip na Sakti kay-kayat na di ubing kami pa yung kakabsat. Ay kasbet lang rod kanyak akin ni amang. Pulo, sadyak na padasan tinabao ti ubinga. Una, nagsaksakitan sa pa'y tinakamat. Day di kabsat mo ababay. Tasi ka kano ti paborito da ide. Kaslakastan. Katnay, talaga a paborito naksa. Apayaya? Itulod ka no da kabagis undong dito ni amang. Itulod da ni amang mo dito yung nagbugsutan? Wen, unay daytan, amang mo kun kunamkit din. Kasla di mo pala naaklo na katugangan mo't ni amang ko. Gagangay la day jay mo't nga awag ko no daduma. Katnay, umay agbakasyon dito ang mga no di mon tumapas pasensyaan no kumaro ti kabaw na. Ay, talaga nga umay kano aya. Wen, itulod dan sa, ang makitan to Awagak to ni kabagis undong inton malam.
mga nuawag da problema na kabaranggayan man da ito yung. Jaski. Saan ba ito nakapunbok? Sumbadak man. Hello? Ay, si kamot gayam kayong abot. Kumusta kayo mo didan? Anya? Mailiw kanya ko ninang? Ay, sa mga no pagkakabawan nakmata na malaglagay, nukas na ngagkabawan. Ay, kinasayat no sumusumrulaang. San pa'y anak araw? Ay, da kayo lagta no kasta itulod yaw dito'y nagbugsudan. Ay, alakad isuwa. Wen, makamu kayon. O sige, bye. Sos, kasanungatan. Mga no panunutin ni Sufay nga jak lakay ti malamangan, iti kadanto ni katugangak dito'y balayain. Kit panggapwak mo't ang mga yab kaniinang kaw. Isos, sapay jak maliplipatan da di panagranada nga agabalayan ang nagbakasyon dito'y. Agkaraa pa da iti. Kasanungatan. Kasladan tuman asukin po San Sus Mario Sep niya ka na. Ay, adya kamin kan amang. Nay, ay kunakon kit. Addan ti katugangak. Oh, dinaksa nangag, adda kamin kunak. Ay, nangag ka. Adda lang amin pambanunutek. Ay, nagbuntog ni amang magna. Iso asa bato man di tarubayan No, di namot ko na asaan ka naragsak adanunan na dito ba? Sige, sa batag ni katugangak. Ala, sumber kayo namang. Nadagsan da tibay unyo Gargaret ko dagita. Nagado ka ta gargaret yun? Imbag, tanagasat kayo amang. Agasal pa ado tinatay di pandemya. Ngamda kayo, nakasarsaranta kay pailay. Ay, saus. Kabutang dagita ibagbagada by virus dita. Adan saman sa bali a virus. Ada ka na. Ay ngam sa nabali. Saan ka na kasla COVID na yay? Ala, umay kayo. Apag isulakit ti panagsarunoy na si mangpet kan abalayan nyo, inang. Ay, Juan. Imbagta, nakadano nak. Uray di ta kaun intulaw. Nagloko dan. Di na asyan kada kayo, nagbiyahe ngagmaymaysa? Ay, di kagong ungit Agustin. Makitutak no kwa. Ay sa nagagong di nang. Ay. Kastaya. Apay pinagapot nak. Ay, jak sa makaangat. Ay, ano sa nyo, tag-fishmas. Narigat, no, makasagap kayo ti virus. Nay, damot kayam ni inang mo, Gustay. Sikamot, inang mo ko nam kadilatan. Ay, apay nga imay. Kitumay mo't umiliw Makalawas na lang at damot nito'y. Nagadumot tabit-bit na. Siyempre, pagsukatan ni inang managdaldalos nga men, managsukat, iso nga do ti balon na apagsukatan na. Day, da ka ba ang balayan? Da ka ba ang balayan? Ay, nana.
Saan ka mo na nagtulang nga kita dito ya? Inang. Lusapaw. Ay, umay ka abalayan. Giniliw tamad. Nabayagan dayday. Yay. Uwan mat, napayagan day di panakabalaw. Ay, si Kangay. Ay, nabayagan mo tay. Ay, supay. Amang. In kami man pa'y di ta arubayan. Ay, di ta sirok ti agsabsabong amarunggay. Una, amang. Awisak ni abalayan ta. Agtung-tung-tung kami man kitay. Makapailiw ba? Ay, umay kan, abalayan. Ay, uwan abalayan. Ne. Anya ti mapaspasama kang bakag. Madinsa. Gungundawayan ni amang mo ti panagsubsublin nga ubing ti panunot ninang ko. Na, agbain ka mo ta, Agusteng. Sana bastos kun man ang gundaway ni amang ko, ninang mo kidya. Kunamlan mailiwan na bakos. Saan nga min makangkangag, iso aday jay, sabalin sa tidagdengan da itimbaga ni amang ko. Kit ni mo tamang mun ngay. Na, Agkabawin. Pagarupunan sa asabali at tao ninang ko. Sapay imubing sapay mo ti panagkita na. Ay, nakapimpintas mo't nga may niinang ko nga imalaak. sumardeng ka man, Gustek. Naku na nga men, nga inayabam ni inang mumut ditoy. Ne, awan ka diti karbengak ang mga yabmut itakin ni inang ko tapno agbagasyon ditoy. Nanaman namut ba si tibiyag di dunya? Na, taag dunya gayam, tigagara na ditoy. Agdunya ngam kinuna na adi na kaya ti maiken diti balay. Iso palubusak to, ama pa nagpasya-pasyar. Uray mo't ni amang kaw, agpasyar to. Agsakit ka no saan na ma-exercise. Di ba ikat agranadan to, plaza? Di uray man. Uray man naggabudan to ijayon. Makamudan di biyag da, no di da saya atin ti panaglangin da. Nikit, sa nagaputa amam day yala kay akit, kastante ibagam. Kasanaw, imakbakatan mo't ni inang mo na kung namalantay manala ako mawiwitain. Mayati ang honeymoon ditoy, abalayan. Ay, siyos. Mayat gayam no si kati kasarsarita. Saan nga agwang-wang dagito'y lapayag ko. Uray to'y lapayag ko. Anay ko, nasakit mo't gayam. Nay, apay ngay abalayan. Kasyan nakabasol day ta sarang alapayag mo ta kabilang mag. Ay, pangkigtot ko la iti pasaray pan nakalipat ko iti ibagak kuma tikas dengar aramidag abalayan. Ay, managlilipat ka ba dyan? Ay, pasaray laang bag. Uray siyak mag. Dayto'y baso-baso ti lapayag ko mo ti problema no ko. Nay, ay baso-baso ti lapayag. Ay, dran ti ko na ti daduma. Agam siya, baso lang. Basit mo ti lapayag ko. Ay, uray siyak magtabalayan. Baso-baso lang magtilapayag ka. Babasit damat akas di talapayag mau. Agkalkalapayag tas sakit day. Ay, nan, kita man na kita lapayag mau. Aday ta. Kung na mababasit na kita, abot sila payag mo. Nagdadakal man. Takas kat sarang damag. Ay, uyawang paimat na gito ilapayag ka. Inbag man, di pagpupudutan, di
abalayan inyang dagitalapayag mo no daytay sakbay ang maturog kayaw. Amangan no, isupay hindi mangkurikur ka dagita. Danay, iyak! Day, apay ngagmusiig ka, abalayan. Kasanaw. Ay, inak-ibagakin sa pinta, padigusin na ka. Anya, naang dudak ka day, ti kuram. Ay, adang amin malanglang abko nga agat turaw. Awan mo't dito itay kalding ni Gustain. Anya, Iso nga amangan no si kadayjay agad turaw. Ay, salbag ka abalayan. Atipil kan tumot nga atipil kanyak. Anya nga kat nasay op monte bang banglaw. Saan ka na masuron? Agkabadungalan ni Tanda amang kaninang. Mas dawak nga raw. Saan na kasi di damo dati agbakasyon akas ladala aso ken pusa. Wen, kit nasayat launay. Nang runan tani. San lang nga mo niya ti mapaspasama kadakwada. Ay. Sapay ko matawan ti madi ang mapasama kadakwada iti kaadada dito'y nagbugsutan. Ay kat sapay kumaa. Nimsan mo't adat tao ti mangikadang iti mapasamak no bilang? Isong arod akinunak sapay ko ba? Alawan, sapay ko ma. Amen. Ay, Rosa. Adda dito'y daapong iyo tiag sumbanger. Ninang ko, kan amang ninanang mo. Anya nagtulak di bagbagamot. Aya. Huwag ngagpaiso. Unay kita panagranadan. Tila ibagbagamot, Rosa. Ay, wan. Agkabadungalan daytan. Sana nakaslaasukin po sa akanayon nga agangat. Ay, mabali na po no dahi takunam. Nakabawan dan ti surun dahi titunggal maysa. Tapod no, mait ngagpadadan nga dakabaw na. Yewan kat nga ta. Ngalala nga rod. Umawag kayo tumanan. Awan, bye. Uray ni Rosa. Sa balit itaray ti utik na itimbagak ngagkabadtungalan ng dakatugangak. Kaninang kao. Madilagat nga ro dakitaan ti Gerda. No dati agtungtungtung da di tarubayan. Madi. Naalas akitaan. Ni Rosa di mawag lakay? Bakit? O kahit anya ka no, agawid dan. Isagsagana kanon ni Domeng dagiti kasapulan na apapiles. Umuno nakanumot laeng. Aya. Adda kanu pa'y aramidan ni Rosa. Iso maud-udin. Ay, iso Ala, lasayaat mo to sumangputan ni Domeng. Imbag lang dapat tabudunam sa paminsan. Ada kayaw. Ay, kunaklan mo si Hinon. Si kamot gayam ipagkuyam. Ay madanagan na kiniamang iso ngay mayak. Ay kat kumustan? Ay, kinasaranta. Ay imbangan. Ano, high blood idi intulod nila kay ko ditaw. Iso madanagan naktamang ano ma-stroke. Awan pagilasina na high blood. Nakarelax mo't nga may nitikada na ditoy. Taadda ti inak. Akasarsarita na. Ay,
Ay, adamot dito ni inang yaw. Wayne. Ay, mayat nga ro da. No, agyanan dito. Tasaan nga ag-high blood. Ako Ay, ayan nga mga ya. Ay, etin na saya, tumay ka. Kitain tayo ti kwarto apag turturugan na. Agawid kan, kuyam. Ah, sinurot na. ay, umay kayawid na mga nagsakit ka dito. Ay, saan nagsakit dito? Naragsakat. Anya? Amom ka day. Imubingak. Anya? Kasano nga imubing kayo ako nayo kat saan mo't ang nagbaliw talangayaw? Ay, tirik nak. Ti imubing ako nak. Ay, salbag. Agar maksamanan kuyam. Anya? Ay. So gagawid kan. Ay, agyanak pa'y dito'y ayan dagustay. Ay, ina. May sakatilin na nyo kinyamang may. Ay, ni abalayan, di ko na. Awan, mayak tayawid ko kuman. Saan nan samot na kaya tiyagawid? Ay, kas kanyak. Kasla, kayat ko dito'y ayan da gustay. Anya? Mayat dito'y, tasaan makarikor ti agmalam. Ada kasasaok akabandong alak. Kasta? Ay, saus, madinsa. Anya kinodam. Ay, awan ina, awan. Agawid kan ko na babalayan. Ay, panawan na ka dito'y ayan da gustay. Day, sino ka bakit ako namlan agar aram kanyak? Bakit ko nam ikan kanyak? Hey, nay, di mo paglibakan bakit kan? Tapuraw amin tabuok maun. Di mo aklunan. Kahit sika, ubing kapay ayat ko nam. Ay, agkaban magpailaan. Nakagaraw. Ay, ang daw dalaklakayan. Makaaram ka kiden kat ate mo pa tay taong grasa lumabas-labas di tabatawg. Ay, di ka man inang. Apay, di yo kaya't makaarmak. Tapno agmanugang kayo mutan. Nika, ay, agkabaw ka ngaminang. Awan mau na balayan. Ay, kabaw! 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 Nita, ay, sana kang kabaw. Kaya't mo tapanak nakakasaanak nga agkabaw. Ay, Supeng! Ano yata nak? Ano ang kayaman? Supeng! Ay, batang niya ko, amang. Ay, sino ka kundi anawa? Batam no kunak. Ay, apay, anong niyamang kaon inang ka? Apa yan, inang? Ay, ang pangday katugangan, Supeng. Saan nabastos niyabang ko Adada pa asan nga ang pangninang ko? Nita, katlo! Saan nga ang pangninang ko? Saan? Saan mo nabastos niyabang ko? Basta yung... Hindi ba nakid din? Aping aktibab kamay. Ay, salbaga... Ay. Anya ka no da yatag tagainap? Madi. Dumi, mabali namin. Talaga di mapukaw dagiti makuna abway ay di gobyerno. Nyaman di ta sa umon lakay.
Kalpasan dagiti nakadado apanang batikos da iti presidente. No amnya manladitan ti rumrumswa nga isyo. Iso asaan ako nagdengdengeg ka dagiti damdamag ta makapasuron laag. Un nga rod. Unay lakit din di kasta. Nanyakit iti sapulan. Dagiti agar aramid iti isyo Ibagadang awan aramidin ti presidente. Dapay mangibaga, ajela mapmapan, makiparparamba, kitar aramidin na. Kanya lamang sipsipot la iti garaw ti presidente tar aramidin ti daduman Sa inton ko ano, anyaman laditan ti bagbagada. Ipay made, ado ti mangibagbaga nga awan na saya at asursuro ti first lady. Idiligda kin Imelda Marcos iso ti first lady. Dayta nga road. Ay, iso nga awan. Kasano amagunod tayo ti panagkaykay sano kasta. Awan na sayata mapasamak no kastoy latan. Nagado ti isyo. Nasa umon bakit? Makapasuro na talaga. Siguro din nga aramid na dayta. Ti kunamkit day, sana mapmapnag dagiti tao. Sanda nga may na makita, dagitar aramidin na pagsayatan ti pagilian. Baka no agin bubulsak dalaang. Unkat nga taa. Ay, agalwad dakit di ata mga no pumayso abulsik da. Yan. Ay, nakaluto kan? Wan, damagag ko mga rod namang rabitan. Ngam nadlaw ka madiman tamod mon. Mala. Ingka nga rin nagidasar tamang rabitan. Sa pagti maturog kita, ta masapa nga griing no bigat. Amboy! Amboy! Nay, napanan nga tayo datultulang nakaanakakaon. Pagtimpla ko may tikapik. Ay, nagpalwang sa manan. Uremod ni Sufing. Napanan nga tamanan na ya. Ay, kapi ako mapay, sakpay amapanag yung opisina gim. Yang mala, ija ito lang barangay hall di pagkapyak man. Ay, ikandadok lang ito balay. Jak maurayan ni Sufing. Ni. Isumot gayam daytan. Ay, gustay nga. Pasensya ka na naibayaga kiti store ni Sakka. Kuna akong kahit. Ay siya na bali. Agkapi akto ni opisina ta mga no awan mananda kiti agduty. Apaw, di ka pailakit nagtimplamat iti kapem. Kan, ayan ni amboya ka nakamaya. Amok pa yan. Nagawid man nga tayo balaydan Palwang at talaga da ka anakam. Kuna nga rod ni kasinsin mo nga ilyang, nga oray dito'y pailang agyan. Tabarang maksayan ka no ti kinatuleng na. Parikot da balay da, takas na kano dapay mulmulloong na no da duma. Huwag nga raw. Talaga problema da. Dilawag, ti panagwan mo nga agyan nito'y. Namiimbag mo't lai balay da pagyanan na tamatulungan na ti kasinsin mo no kas di mapan aglako-lako. Kas tamat ni ising akapsat na. Matulungan na latang ureg yan dito balay no kayad na. Tidakas na paikid di akit. Nga danto manen mang surdokan ko anak at makikinabil manen. Awan ka ti manaknagam da kita amang surdo San mo na mailibak? Amon ti kadwan, ti kada ti diferensya ng sotelen da pa lang amin Pagaangawan da nga road. Nagitila una istambay at jay lapakisukmunan da ti sipsiputan da. Okay. Mapan ka nga rodain. Uwan, tani aldawon. Yan gusteng. Agkaabaw ka kadya talagan? Di mo man amot araramid ang maun. Kanya nga kabaw ti sasawumot. Awan mo't nalipata kundi kunak.
Damat dito yung clutch bag ko ti cellphone ko. Ay, talaga nga amin. Maiduol, no maibaga, teramidam. Aklonum ka di kagkabaw kan. Apay, day tanti suot mo, ama panje barangay haul. Yay! Ay, salbag na ayat. Nakapuruntungak may lagayam. Hey! Anya ka no? Si Morot ni Ambaw iti kabsat na pan naglakaw pagsufeng. Gusto mo't lang arod ti atap mikin kasinsin mo gusting nag-aawid dito'y balayaw. Ay wun ipag. Kahit naalukoy ni Iseng, akadwa na nga agisursur kadagi jay lako na. Kat imbagman tamayat asim Morot. Imbaga na nga may nyay kan na iti kwarta na iswaday jay asim Morot. Isaun tinang bitbit iti timba nga ayan ti ikan alako ni Iseng. Nanakamot nga road no kasta. Ay, wan Ay, tila ang rigat na, no adan tumanon mga sordokan kwa na, kat makikinabil manan. Wan nga road ipag, sakit ada tultulong na. Ada diferensya ti panagdengdengeg na manipod idi na disgrasya iti motor. Naapektaran tila payag na. Wan nga road, isumuti ko na ide ti doktor, ang mga no agka-problema iti panagdengeg na. Nay! Amboy! Papanam! Umipos kamat kinimanang maud. Nay, anyat ginunam lakay basyong? Asino ti salmon? Nay! Adaya imbagak asal maud. Loko ka! Lakay basong kun kunam lahat ta kanya kaon. Katno kay bagbagam! Nay! Apa kinirat mo matan ti pulutan kantin inuman may? Salbag ka! Saan mang bansyong? Pangasim, saan mang natikapsat ko? Katnawan urbanidad na! Amom lang arudan adi unay makangkangag. Ulan, tutupampay lang. Salbag ka, amboy! Bastos kayo Pagbalbalin ng dakit din na salmon? Kaya tso tabirangasan kayo iti butete Kaya tso Ay, butete ka naman. Salbag ka! Kwatek! Kayo Ay, Iseng, ipanaw mo takabsat mo. Ang mga numalipatak pa yung agpilpilay kat madanog kaon. Aha! At dagayam relasyon nyo iti kabsat ko. Anya? Nita! Bastos ka pa'y kayam! Ibatanak man manang tadurabag na itaso. Umanaw kayo! Isay! Ang mga nudyak makatagpan! Ilipak ko kung dahi tasulot akabsat mo! Talaga parikot mi ni Amboy, Uncle Gusting. Ano sa inyo takas di nga rod mo, ti kasasaan na. Pangurangan lang nga rodin, tulang pa'y. Din tumot ngamin man, anaw idi nga agmotor nga ure nakainom. Hanyati ko na di doktor di aya. Posible ka nung nga pagbaliwan ti panagdengeg na, gapo iti panakadisgrasya na. Okay. Pemayson, sigud lang arudan asadot, nasadsadot man itan. Anya nga rod nga ino kasta tinagbanagan na ano sa inyo latan awatin nyo ti kasasad na tinapatag si bibiyag. Nagpakala na karni, papakpakan kit dit, sapi mandangan mo. Talaga siguro akasta dagiti adda diferensya na. Si kalatan ti mga awat keng kwan. Uwan uncle, kasta mo ti ar-aramiden mi kininanang. Ngumno may ijay balayo. Kasarita yo kumanyadin ko. Tama nga no, adan to kiti mang tutupken kwa na. Nang runag kini mang basong. Namuda lang arudan akas jay na amboy. Tutupan da pa ilaang. Bayam, takasaritak tumod na di alanggong alaklakayan.
Ay, agrobwatakit din ta sa paak man ti mapan makitsyenda. Datang! Ikan kayo dita! Ada pa'y karne! Gumatang kayon! Damat ni ising agi sursur iti natagkas kada ikan ken karne. Ay, kita man di tatawa. Gumatang kayo, ante? Ay, anya ka di da kita lako maya. Ane, kadumot gayam niyang boy. Ay, dumanon kayo, tagumatangak. Isumot lagay man nagpakada ni Amboy itay makakape dito'y balay. Nagawid gayam. Mayat uray para bitbit lang mo't iti balding ayan dagiti lakom ti maitulong na. Uwan, ante. Jimagat basit idi nagtulang. Ay, anya ka dagito'y gatangin niyo, ante Supeng. Dagita man natang. Tadi pa iso gatanga kajay jendaan. Agpili kayo laang, ante. Dagito'y man sabong ti karabasa. Ugot ti utong kanay. Anda pa'y alukaon. Kanda ti karabasa. Sige, ante. Agpili kayo laang. Dating laang ti gatangak tamapanak mo't lamakit jenda. Ay, iso ka di, ante. Wen, sige. Dagito'y. Kwintaam naman o amin, ti bayad na, tabayad akaon. Uwan, ante. Iso pa'y amak sa'y ti bitbitan me. No maminsan, basol mo't lang dagiti kabaranggayan. Amo dalang arudin akas dyan ni Amboy, tutupan da pa'y lang. Nga rod, chairman. Sutil mo't talaga dagiti daduma. Mado, tawan maaramid da sutil. Pagaangawandan ni Amboy. Sadan to agreklamo, no dati madi ama arami je tao. Kas kada bistri Emburang ikanugayam ni Amboy ti lamisaan, chairman. Nga ayan ti pulutan ken ti inumenda nga arak idi na minsan. Isun sa jen na sa okanyak ni iseng ididim magas ti barangay. Itay napanak imatang iti mirinda ket nasa una kanyak. Ay, narigat ti kasjay. Talaga narigat ti kasjay, chairman. Managatap ka no pa'y mo, dagiti kakasta nga ada diferensya. Ay, Wayne, iso ang narigat arabrabakan dagita. Tanututupam mo't dagiti kasjay. Ay, si Kanti adda kukwadit na. Si Kanti langgong, salbag na ayat. Ay, nagrigat ti adakas di akabalay, iseng. Anusan yo Datayo kumati makawat no apay akas dyan ni Amboy. Uwan nga rod, ante. So umay ijay palayo. Magbagaan nyo kuma. Nasingput mo't nom umay ijay balay. Uwan taan mo na nga awan katulungan me. Amo na no kasano akasarita ni Amboy. Uwan, mas dawak mo't ka ng Amboy. No kasarita itinapigsa. Sa balit pagawatan na. Ngam no paarasaas, nalawag mo't amang ngagla. Kasta ti aramidin ken nadlaw me, ante. Ngam adda jay gundaway amalipatan me. Kat maipigsami ti makisarita ken kuana. Iso aday jay. Ibaga na nga ungtan me kat pumanaw. Ay, umay ijay balay no kas jay, kat agpulong akas laubeng. Basit ti ilakot itay, so nga agbatikan, tasaklatan ti mapanaglako, Amboy. Anyat ko naman ang Shokoy? Opo, umaykit din ay tikastoy. Kunak, agbatikan, tasaklatan ti mapanaglako, tabasit mo tinagatang ko nga ilako. Isot ko naman amanang. Di mo kibagbaga Shokoy No, basit
Tinti anong sakiti kastoy maumakon. Anyat ko naman ang adayakon. Ayan na. Ay, apo aya! Awan! Nay, nagloko kan akabsat na pagtatakawan nak. Ay nga, apo aya, masuruna ko ni di kastoy. Makabandog ka kasarita, boy! Nagulit ka! Anya ti kuram? Asino ti ansisit? Sak ka ti kuram, ah? Saan? Sak ti kuram? Makammo ka ni tibiyag mo! Akit di nabugkawan, ah? Kasano di ka bugkawan kat makaumakan? Umanaw ka man langan ditoy. Mapan kan ijay kada Uncle Gusting kat saan kan nga subsublay. Ay iseng, saan kumamot akas dyan tinaramid mo, iti kabsat mo? Kasanong kat dagulit. Mapuno anak man na maminsan. Ay, maawatan ka. Nga, awan sa bali ang mangawat iti kasasaad na nusan ada tayo akapamilyan ah. Nudim ngagla ko maidi iti pamagbaga. Saan ko maakas diti nagbanagan na nanang? Ay adak ditan. Ay ngam, anya nga raw, awatin tayo kumantikin na pudnaw nga dinamot kayat asawan at alikudan tayo ti kabsat mo. Nay, agmay-maysa ka mo ta naglako ita iseng. Uwan ang kal. Nasaya at maitnusan mo nga isurusurot ni Amboy. Tadi ka tiso, ti pa kay sarusara-kam no damang sotel. Uwan nga ron. Maanusak tagla ko asi siya. Sa may sa, kabsat la ti kabsat. Masapul nga awatan ti kasasaad na. Anya nga ron nga iti maramidan tayo no di kasta. Natangkan tumot ngamin ti ulo na idi ako na. No kaanong anawangan adi unay agino. Daan naman. Ay, naibarakada mo't ngamin ide. Ngam husto ti ko na ni nanang. Ay, dawag ng Tim Suping. Mabitla ang tasong batak. Hello, bakit? Anyat di bagam? Lakay, ayat kayo. Papan kayo di store ni kakasaka. Nyo. Dabay. Makikubgubal ka nun yung boy jay. Agayap kay titado na kadwam tayong kakitaan. Nay. Inidipnan. Ay. Tanod pag-aong. Umay ka, tadapapananta. Salbag ka! Pinagdaram tayo yung ka! Ayop ka na kay Bansong, patayin ka! Kan ka man iti at pagtulungam. Anay ko, napayag ko, anay ko, naariwang nga ko. Bitakan! Nay, ay! Agsubli ka! Marsil ka! Ay, apay! Anay ko! Anyat, aramida mamboy. Agal ginabok na dyan ala kay Basong. Ang sakmatin na abak. Kanay ko, tinapayag ko, anay ko. Apay tapalayag mo, isa apay nga main. Awan basol ko ngam inampak nakit din. Tiniplak na tinapayag ko, anay ko nagsakit, anay ko. Kahit ayan da jaban sungain. Ay, pimanawan ang kal. Mabutong kata kayo. Ay, kahit anyat mariknam di tapalayag mo, isa rapayag mo. Andiyan ko na yung kal. Aboy! Ayaw. Nakiapa ka man ah? Sana sakti ng hirok ibanang. Ha? Saan ka natulang? Anya? Ano? Unsa? Saan ako natulang? Agin tutulong kan samot langit di Amboy. Ay, saan ang kal? Saan? Tulong ha! Kaya saan nakatulong? Yay! Ado ti pamuspusaan, top na makaliklik iti trabaho, pagbanugan. Tagin tutulong ka nung nga niya. Lakay, agring ka. Imawag ni Rosa. Anya ka no? Itulod na ka nun ni Duming i-report. Subang putan ni Duming.